ndiye takonza booklet booklet kabuku ndithu kamene muli maudindo onse komanso mulitani nkhope za anthu zonse ndikuti delegate yo akatuluka akakhala mkatimo azituluka panja povotera achonga pamene mwaika kunja azavotera kunja simunapangire mkatimo bwana mkatimo yakhala ngati kuti ndi space chabe imene yachepa koma panja apa azangobwera uzangopanga cast vote koma kuwerengera zizikawerengekera cha kusogolo kuja aliyesa kuti ali mjira kubwera kudzavota panja pano ali munjira mwina sangana kuti iwe ukavota uko takavotera ineyo ali munjira mmene mutinene kuti tapanga ma system zimene ndikunena kuti pali ma system oyikidwa wonesesa kuti tikamapanga even transfer ma ballot papers kumapita ku sogolo pano kuli a security kuli ma monitors kapena ma observers kuli ma auditors ndeikha kuti vote yo ndiyotetezeka osati masewera palibenso zonena kuti wina wake apanga njira ina iliyonse yonesesa kuti mwina abere ndigwiritse ntchito mawu amenewo. Ndathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri. Tinchikubwera kuti ziyenda mmene ainake chipana akufunika. Zimene ziyenda ndithu sikukhala madando nthawi zina sizoti sasowa nthawi zina kumakhala kunena kuti munthu aliyense amafuna atawina timadando timatha kubwerapo koma osati kubwera chifukwa chonena kuti chisankhocho silinayende bwino. Zikoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Ayi amenewo ndi amene tu akuyendetsa chisankho chimenechi kuno kumzuzu saiwale kuna kuti kuli convention ya chipani cha UTM ndipo kampani imeneyi ndi imene ndithu ikhe kuwerengera kuna kuti ayi tiyenditere apa tipange choncho ndi amene tu azichitira ndithu anthu amenewa mwina mukuona mchithuzi kuna kuti pali security kwambiri pano security apolisi ayima ndithu pakhomo lenileni lolowa ndithu muholo apolisi amene cholinga nchone kuti athe kupereka ndithu chitetezo makamaka chitetezo chokhwima komanso tinanena kuti panja pali anthu ochuluka kwambiri amene ndithu munafuna alowe koma nonse kuti akungotenga wina aliyense nkumalowa iyayi chochitika nchonena kuti akumapanga kumaunikaso mchithuzi ndikuona Japi Muhango ndi vice president wa chipani cha DPP amene tu afika malo ano ku convention kuno tione kuti titha mwina kuyankhula nawo tione anzathu athe kuthamanga nawo kuti mwina tithe kucheza nawo amenewa koma no musaiwale kuona kuti ma delegates sadayambe kulowa mchipindamu ndipo akuti akamalowa adzaunika kuti ayi pano mwachitsanzo chitipa aliko anthu angati kenaka chitipa ilowe kenaka akatero ya tieni karonga nayo msanje kasungu ilowe ndimene adzichitira kutanthauza kuti sikuti adzingotipo ti delegate basi kungolowa kapena kungoti basi potine akundidziwa kuti delegate kungodzikakamiza ayi chimene chachitika pano adziunika ndithu kuti ayi awa ndi akudowa awa ayute ma delegates tiye nalowe chimodzimodzi atsogoleri azipani zina amene awayitana nawonso chimodzimodzi akhale ndithu akuwalandira malo ano kulowa mkatimu ndiye mwina munamva ndikucheza ndi Feston pacha kunena kuti ankauti alowa mkatimu even azipani zina akhala nawo chabe pa mwambo umenewo umene akhale akutsegulira ndi mmene atakhale nawo koma no ikakwana nthawi yonena kuti akuvota ndiye kuti iwowa akhale ndithu akuona njira ina mmene angachitire nanena kuti ndaona olemekezeka Japi Muhango amene ali vice president wa chipani cha DPP komanso member of parliament Rumbi North takulandirani. Tathokoza bwana. Tiyambire ponena kuti mwadzatani kuno. Ndabwera kuno ngati otumidwa andituma Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa chipani cha DPP kuti ndisayimire kuno komanso kuyimira chipani. Ndiye tikadati kuti DPP ili pano. DPP yafika kuno ku convention ya UTM. DPP ku convention ya UTM. DPP yafika kuno ku Mzuzu ku convention ya chipani cha UTM. Wina kumudzi nkumadaba kuti kodi DPP ndi UTM ndamodzi. Pachizungu timati like minded. Anthu ofanana zochita. UTM ndi DPP zochita zofanana. Wonse musayawale kuti paja
UTM inachoka mu DPP momwemo choncho kuli ngati khola pita kwa mwana wake mwati mufanana zochita muli serious kwambiri kwake zochita sasa zofanana timakhulupirira mu democracy 2017 ija timaona UTM yupanga zake DP yupanga zake lero muti mufanana zochita mwana akakula amatha kupanga zake tu inu leo simu muli mbambano ti muri kwanoka kwa sababu mbambano mnasiyana zochitika tia zochitika mbambano zofanana choncho futa bora kuno kwa mwana watu moti pano zafanana zochitika nzofanana kwamba kali uzamba lero kwamba kali zidali zofanana koma malaya makuona nthaja mukusemphana mwana ndi bambo wake asaka nyumba mozi baka kale imafika nthawi amatha kusiyana mwana kajenga akamanga pake amakali mudzi wina ndiye mwana akakwati wamabwereraso komako iya koma amatha kubwererana ulo makolo amanda kuti ayi mwana iwe bwera wakwati wankuti bwera kuno kunyu ngati kubanja kusikufuta timatha kumuyitanisa unena kwa basi munthu walola iyi nde timakamuteka kuolola kuti kuno muli omasuka bwanji kudzakhala pa mwambo umenewu ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno kuchigawo chakumpoto amene mukuyimira Professor Arthur Peter Mutharika ine ndinokondwa kwambiri kuti chipani chanituma kuno that's on a serious note kuti dzayimire chipani monga ndanena cha ife timakhulupirira mu democracy komanso achipani cha UTM anatitana kuti tizakhale nawo kuno ndi chipani chandituma kuti nzachiyimirire mukumbuke kuti ifeso tinali convention mu August achipani cha UTM anabwera mu unyinji wawo kuzakhala nawo kusonkhana wa DPP wa convention choncho mukandanena ndife ofanana zochitika timayenderana choncho kubwera kwa ife kuno ndi chimodzi mopuleka uthenga nawo kuti chipani cha UTM ndife sikuti vosiyana ndife ofanana kapena muli pa mgwirizano iyayi koma kodi tikamati gwiza tonse ndife ogwirizanatu mgwiza mfunana kunena totunwaji ngati banja limodzi ngati mafamili ofanana zochitika timagwirizana kale sikuti pali kusemphana kuli konse yayi nangasi ndafusa meneli ifa kuti masiku awawawa timene kuti miyezi iyi takuna ni mthu mukugwira ntchito limodzi mafunction muja kuyendera limodzi tikumaona so ngakhale hivi na afford kuna kuti awa pala ajali apa pala ishihana kumuona so akulu ena achipani cha UTM ali pambali pa kuti zikukhala bwanji anthu ande kuti basi ni mgwirizano tikugwirira ntchito limodzi chipani cha DPP ni chipani chotsutsa boma chipani cha UTM chipani chotsutsa boma chipani cha afford chipani chotsutsa boma ngati anthu amene tili like minded amene tili gulu limodzi tili mbali imodzi chipani chodzigwira limodzi choncho zimene tikupanga pano gwira ntchito limodzi kutumikira Malawi mu umodzi wathu ground muiona bwanji kampeni tudziyamba kutsogolako ground ndabuna bwino ground iso chafusa naso yayi inu nuka mutokona inu masamuka Malawi muno ngati mesamuka Malawi muli kulimba pa ground kulimba ife tikulimba uka ground labuna bwino ntchito akuti ilipo ya ntchito ilipo hivi na boma panaona kuti yayi tiyaumana pa ground pompo nangasali tiuthenga umene atakapasa anthu iwowacha abomawo siuthenga nawo umene atakapasa anthu akapasa anthu uthenga kuti mafuta kusowa akauza anthu zimenezo akauza zoti happy kulibe akauza anthu zimenezo akauza kuti tikosana pange akauza anthu zimenezo ngokuti ya 15 trillion akauza anthu akauza cha kuti akukula ndama 15 trillion kumeza pita sizu tiwika umene akauza anthu zimenezo tiye tikomana ukani kumaka tione uthenga umene atakapasa anthu iwowo zoti anthu akulepa gula maruwa lero atakauza anthu zimenezo zoti anthu akanika kudya kwakutepa kula fertilizer wa 4000 akauza zimenezo tiye kupana ukani konko vuto ndana kuti azato ya uthenga kuti akauza anthu waje alibe chifukwa kani wapanga misonkhano angopanga malo amodzi inu mupanga misonkhano ife tikupanga pali kusiti pano UTM pano DPP pano ife songa tikupanga muno bwino fari uthenga waza tinawo chiso tonda uziziwa msonkhano umene waukulu wa chipani cha UTM ukachitika ukhala wofunikira bwanji pa ntchito yochita kampeni ndi umene utapange shape tsogolo la dziko lino tikukhulupirira kuti UTM ikapanga convention yabwino asankha atsogoleri abwinobwino ngati zipani zotsutsa boma timalankhulana tifuna tizigwirizana cholinga choti taphule Malawi pa mavuto amene akumana nawo lerolo. This is on a very serious note. It is the wish of zipani zotsutsa kuti tiphule Malawi pa moto amene akumana nawo lero lino. Malawi zaka 4 zapitazi akumana ni mavuto ochuluka kwambiri. Sisi zimene Malawi ngayembekezera yayi. Malawi amene angana avotera pa Congress ndi Alliance anali ndi chikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti mwina dziko
lipita kutsogolo koma zimene aona Malawi zoda ndikunena lero kuti tibwere muno